Fáilte go dtí Cruthaigh an pudcréile a thug an léargas scéalta na ceannródathe atá tógáil tionscanal as gnólachtaí ullmhíonacha trí Ghaeilge. Is mise daithí de butler clár bhainisteoir ar Ghaeilge trí sé cuaig clár nuálaíochta tanga údrás áitiúil blá clia. Ag Ghaeilge trí sé cuaig credamúid gur achfan luachfar íon Ghaeilge, achfan a sevríonn saolta pobal agus ar dóchaí. Támad ar aistir splódrach le cóirla carthach blá clia, cóirla chunta dúnlaoir a an dún, cóirla chunta finneáil agus cóirla chunta á clia heas. Ag cóir cruthaíocht agus nuálaíocht ag croílár an todhchaí gá hangach a támad a cruthú le chéile. Bíoch sé trí cuasaí gnó, cuasaí pobal nó serviceí feidblií, feictar doing a rís agus rís eile, go darlaíonn dríocht nar nastar an Ghaeilge leis an cruthaíocht. Támad ag tús ré na cruthathóirí, daoine atá tógáil todhchaí leis an Ghaeilge mar críomhfuointe de. Foghlaim seánna chéile agus cruthaim le chéile an todhchaí sin. Mas mín le cabal nua oscailte scéal na Ghaeilge lá clia bí a daingáling, támad an seo chun taú leat. Inniu tá Seán Greif ó Moontour, linn clár saora a chur an foghlaim agus spraoi i gcroílár an taithí trí Ghaeilge. Thóg Seán Moontour an tuiscint go sé níos éasca de dhaoine óg a foghlaim i ngrúpaí beaga, is suíomhanna ina mbíonn tacaíocht, misneach agus cairdeas mar cuid an phróiseas. Faoi stiúir Seán chur an Moontour clár ildánach ar fáil ó spórtisce go cluichí ríomhaireachta agus gachrod airthú. So fáilte isteach Seán. Iad buchas? So I know gur luigh me beagáín faoi cattá gceis le Moontour an sinach. Ar bháil letse beagáín níos mú de chúlar a thuairt dar néistóirí. Yeah, so tá Moontour lunthe nún léire, tá mu dear an fód le 2 bhliain déag anuas agus crumuid glór achtarí ar fáil trí Ghaeilge, so it's Irish Language Adventure Centre gléim sé ar. Agus muid caichadóireacht, seascéis láireacht sin sup, yoga, green grafadóireacht, a lán achtarí simúla ar fáil trí Ghaeilge, agus muid campi saoirí, muid corporate days, trus na scola, rudí mar sin aon rud réidir muid gcónaí just a géirí go maiid daoine ag buintús just an Ghaeilge meach spraoi, meach idirghníomhach agus meach éasca dó freisin na maiideachta. Anna An aber cén chuí ar tháinig tú ar an smaoinemh seo nó cad a spraig thu? Well, yes, is go bhfuil sin bhí mise bhí me gobar mar Moontour manscoile fan na blianta agus bhí me an taitnamhas as bhí sé an jazz mar fust ach den hui mé as bhí mé mochóní sa Brazil san Amazon le tréamh iargúilta ar fa beidir 6 bhí agus damhla mé Portan Ghaeilge go dtí beag na mór an caiid an céine is a raibh mo chuig Ghaeilgeasa agus cinn i smaoinear sin conas raibh mé ann Portan Ghaeilge eolamm gan Moontour, gan Seomranga, gan leabhar. Is this an Amazon, is this sa Faoi taobh de 6 bhí agus bhí me tréis beidir 5 mbliana caitheamh ag foghlaim an Ghaeilge agus bhí go leor sim agam sa Ghaeilge bhí an bhí grá agam do Ghaeilge, ní raibh an grá chéan amsa an Portan Ghaeilge agus bhí me just ní raibh me ann tuiscint teachtar tuiscint céim fág raibh an differ có mór sin leis le mo chuid feann mórta. As den rinne mé thu mé go dtí an bliana í thu mé go dtí bhí me gobar mar tróirí airsrutha sa Fatangón san Argentín agus dearna mé Spáinis a taobh de chuig bhí. So a rís bhí mé ceistú céim fág raibh sé bhaid níos tapúla domsa na teanga geile seo eolamm. Den hána mé ar an cinenne go raibh mise mar an bailachcha foghlaimíomse ná is foghlaimar idirghníomhach mé. So, or experiential learner. So, ag only bíam se foghlaim ag Jennifer or ag úsáid an teanga chun spruchahhaint asar chun just fiú a bheith mu faoin air agus a bheith ag Jennifer sport a sort éigen or ag seilg mar raibh mé san Amazon nó ag drapadóirt mar raibh mé sa Fatangón sin an bailach raibh mise foghlaim agus go raibh mincin cinine gobar a bhhaid níos mó ná sa Seomranga. So do bhór sin bhí mé géirí an esper sinna achrathú i maiileach iad do dáltaí a raibh cosúlamsa atá cosúlamsa leis an mó foghlaim a chéine
lumsa, so sin an fág gur Thóg Seán Moontour I dtíúisteach ríist experiential learning agus fána méidir gníomhach seo gus tu géirí an de sin a chuirt do gáiltaí taobh muid an seomrang. Okay, so an rud is braithú ná on Amazon. Yes, yeah, a roundabout way, but yeah, sin hard. It's cuireann bhí mé cinn bhí láháin agus bhí mé amach san Amazon leis an tíiseach don tréimh a raibh mé le agus ní raibh rómsa ach I think birch daoine nach as an gantar iad, so bhí birch I suppose daoine bán ar fiú as an Brazil ar áisiad, but bhí siad déanana stad I think bhí anthropologist amháin ann agus then duine a raibh déanana stad ar an teanga raibh achusan. So bhí an áit fíor ar go as bhí mis an landáil sin as bhí mé cappa, so bhí scoil acu, scoil beag ar an bunscoil agus bhí sé stúr acu trí bhí clín tóga ar an tréimh hain chun so ní raibh curriculum acu bhí siad tuairt ar curriculum hain. So thu mé híos as mis go mar Moontour ag an am sin, so bhí mis mé ba mé an beidir ceú an seo or taspáinna mé dómh chunas isio a dhéine as thu mé go dtí an scóil beag ní raibh anach clín shanty beag agus bhí sé mu faoin air agus bhí beidir ceara chuig dáilta sa scóil seo idir beidir 7 bliain díos agus ceir bliain 10 díos. So harta ar níos grúpa sin agus thóg an tíiseach amach cúpla slát aimid agus rinne siad beaga agus saiad as an aimid seo agus den chuir sé ihreacha, scríomh sé na ihreacha ar cúil caithíocha, so ihre 1, 2, 3, 4, 5 ihreacha scríomh ar píos pápa ar cúil na caithíocha seo ar an taobh eile an seomra. Agus den bhí orthú lééis amach ihre bháin agus bhí orthú an ihre sin a bhúla, so ihre 3 agus dúsáid siad an beaga agus saiad chun an pápa a bhúla agus just kind of blew my mind go raibh an fear seo gan éon I suppose stad ar an múntóireacht ar ní raibh sé cáilethe mar múntóir nó mar sin, but bhí sé déanamh interactive, cross-disciplinary, cross-curricular lesson plan agus an mufuoin air agus just kind of I think bhí sin más rudig go me chun am amháin ar nóid amháin ar just duine amháin a fioch amach ar sppraag mé chun rud cosúla sin dhéana bhí sé an am sin just an maidin sin a chap mé lo agus rilí go bhí sé dág mé bhád níos chun bhí bhád níos humble tar éis sin eáh gus bhí mé cappa go raibh bhád níos móolalas agamsa ná raibh acusan, but then deirna mé go raibh an mhairt a raibh fear sa tar éis é sin eáil den. Tá sé anna himúil agus beidir baitú a reis a gur pudcréile anthropolaíochta. Beidir or mo gine eile agus mo gine eile, but aber so tá tú rééis tamala chahabh a mu san Amazon agus an sin darnóid hí sa Patagonia áit bhfuil pobl bríomhar de chaintóirí Breataise. Tá níos an áit na ra mé hain, agus tá golóir airnig an freisin. I think sé an cuaig ó áit an cuaig áit leis an líonra airnach is mó tréis I think ní is an, but tá golóir airnig an freisin. Ach so tháinig tú bhhaile thosaigh tú Moontour láthairach an sin nó? No, níor thosaigh bhí sé ar smaoinemh agam mé sin dhéana as bhí mé gobar mar Moontour den ar fa tamlíon eile agus den cas le mo bhain céile is as an Portingale as bhí an Birtania in ar gcóí sa Fortingale agus just tá tú anna ildánach ar fadaráid. Well bhí mu deann agus bhí mé gcóí bhí an smaoine seo amsa, so mé gcóí rá le mar an trú nach mu an argóí an air agus bhí tá an smaoine seo agam was bhráil am seo bhhanú agus tain fá nachhfuil sé seo idir lábh agam ná tuiscuim mu luna an seo
agus den gan actually an rud ará gom greibh si dul trí an phróiseas dúirtí lom bát am treéis teach there post I maiile lia so is féidir linn fille maiile lia is féidir le de gná a hosú agus mi clín Tá mé có cean dána raibh mé sin dhéana cos scanir sé mé bhí cruú great sin ítach leit but bhí me scanir agus bhí an sin bhí me sé caiin faoin smuoine seo fabéidir blian ag an am sin agus beán bhí seán éasca ar nach raibh mé ná é sin dhéana nach raibh an deis agam sa leanút leis agus nar hána mé bhhaile gan éon leisce gan éon constach ma bhealach bhreath mé go raibh mé a bhhanú just agus nach mé go back an word an raibh do bhain I gcónaí taú leis an smuoinmh cos an rud a rihin lom béidir dá meach tú pósta le ban ó éan tá sean Ghaeilge sport les mé bhfuil tú cinnte whereas béidir duine gan éon den bagáiste bhí mé fágáil cinn bhí post agam den ar is mé histí gosúla sin rála bhfuil tú cinnte go tú í dul sa seans ná agus an smuoine mai seo tá Caithfuí de pinsin sinné go ddíireach agus cad dhéanamh tú mna ebrion sé agus so bhí siad san an bortha faoin lehéad agus tuigim céh an géide sin but nó ní raibh bhí me bhancéil I think just ceirtá ní raibh an bagáiste chéine eiceasa agus bhí si tá sí fósa taú go mór lom but nó bhí si an agus ní raibh ní raibh si éirisoch faoin smaoinmh a churbe ní am céim fá bh creid sí an better so is dócha ar réon eistar fion tríochta tagan an nám go chaithí tú bugó smaoinmh a dro gníomh so inis dom cadí na céad rudí practiciúla a rinne tú chun tús a chuir le Moontour Well, bhí an smuoine seo agam go raibh sé bhád níos fearantanga a bhúna I mbealach idir gníomhach bhí sin just smuoine so an céad rud a rinnemer bhí an tálainn actually bhí connection agam mar bhí atná mar duine cí dreibh gobar amach a Jobstown le páistí raibh I ggurí beagan in cehar taréis na scola ó thaobh an Ghaeilge de agus ábhreile but bhí mise ann na cehar ó thaobh an Ghaeilge de so cruthaigh mé gan sport isce ar nói but cruthaigh mé module idirgníomhach ag múna an Ghaeilge agus bhí sin an céad céim agus formar easolalas an na dáltaí a raibh siad sásta a raibh sé úsáideachtómh ar bhreisí greibh siad I fém níos mó tríd na móna seo ag gomrád leis an seomranga agus bhí an easolalas thbheith fábhrach so bhí sin an céad céim an minimal viable product a rinnemer agus thug sé sin beidir beagán í muoín dom bula rá leis an smuoine ceart but ó thaobh an Moontour an bailach an bhfuil sé faoi láthair bhí an just leontarteach san isce agus é sin hosú so thosaíomar le saoráin séidirháin agus bugus díad dair go málinn agus inis dom beagán í níos mú faoi sin so cos an ceann an rudí a dhéanaan daoine le taithí chuna fion tríochta is léimeann siad ó A go I yes whereas so bhí me den rud seoach a Jobstown agus bhí gáir go an den go toban bhí séisio omláin a going but tá bóthir fada golóir idir seo agus sin le cad ó thaobh trealamh le an raibh ar teacht ar airgid chun trealamh a cinna well chuir mé beagán do airgid héanaisteach sa gó sú le golóir daine tású gó ní raibh mór an muoinú ar fála an am sin I suppose ní raibh an tried and tested product that ní raibh ann as smuoinmh so ní raibh an muoinú ar fáil duine but bhí sé anmha former like sublet ó thaobh an áit raibh muid gobar as so bhí sin gomáin ní raibh muid ach ag íoc as an spás an cíos ach na léonnta raibh muid ann so bhí sin gomáin so bhí muid rilí géirí na costaí a chumad ísio golóir tá sé deachar golóir I suppose ó thaobh orcas de ó thaobh gar de bhetin de ó thaobh na rudí sin de bhí sin na rudí is deachar dúine so bhí golóir am a tasá golóir planáil a tasá
risk assessments agus liability plans, child protection é sin go léir chruthú agus bhí an ceadáil an chun de chóirla chun an spáis sin úsáid agus so bhí glór, I suppose bhí glór riorcháin le déine. Agus aber an céad saoire sin raibh tú fós I gobar mar bhúntóir an tam sin agus rintú seo an saoire nó all in. All in. Agus dág mé múntóirt agus mé sa fortinge bhí mé I gobar bhí mé gobar le cólacht eile an sin so bhí mé gobar leis an cólacht sin so dág mé mo fust leis an cólacht sin so all in. An aber so céin cuma bhí ar an céad saoire sin just bhí se bhí gagrú stuff gach lá nó bhí campi saoire nó? Go dtíoch mar an ggéanas bhfuil sé faoi láthair tá bhí nimhar go beaga níos ísle ná mar táine faoi láthair but bhí ceithre cuasa aine th an saoire sin tá fós ceithre cuasa aine th an saoire cuasa caiiciise na campi saoire táine agus sin beag na mór an séidir omlan so sin a rinnemer an céad saoire agus buchas le glór múntóirí tá mé cháirdú le a raibh ag scapan scéal píosa ceirigh sé sin go mór customéireáil rinnemer pí margaíocht a freisin so bhí sin anhá bhí mé dul timpeaí scolanna ag insin dó faoin smaoinemh a raibh aine ar faoin campi a raimiid curfáil. So bhí sin an céad sin an lead up go dtí an céad saoire. As aber an tam sin an raibh tú a leanúnt cinlín plán soléir nó an raibh tú cinlín just a leanant an foiinemh agus so bhí córa maithe gom le duine bhí san ollscoil lom dúir siad orm teachtasteach in a scóil chun pí a caintí ana le cad a bhí ar lá dárad so bhí began rinne mé cuasa Innovation, Entrepreneurship and Enterprise le UCD Innovation Academy agus bhí sin anhá bhí sin ann I suppose chun tach chun fráma ar struchtúr chuir timppel ar smuointe raibh ag daoine a raibh géir go héanana chruthú so bhí sin ionintach an struchtúr sin a bheith aine agus muidir tosú agus bhí siad san ag tuair multiún bhí sin is sppraag an muid a right go out agus Jenny seo leir leis an duine seo bíonn tú nervhíseach agus tú tosú le aon rud nua so bhí mé nervhíseach agus bhí sé deachar dom I think in air an níl muid có sásta muid chéine chur an tosaí ar a bheith ag caintear cin coínta sa bhfuil an smaoinemh atá aine tá si ní tagte sin go nóir dúrthaile chuine so bhí sé ionintach I suppose an cuasa sin rinne mé a thug sé sin go leir féin bhaoinín domsa é sin dhéanamh. Okay, anhá. An aber tosnaíonn tú tá rudí a dul go maith and then boom dúchláán. So cad a bhí an dúchláán is mú bhí go sa céad bhliain? So sa céad bhliain I think an deachar raibh aine ní raibh ar spás hain aine. So bhí muid gobar ó club seo dúirta agus bhí muid déile le committee as cuiile bhliain bhí an committee a gathú bhí siad san a gathú beidir meanar mí fearra ach bhí muid ghlacha le bookings ó beidir mean for deir fior rivision. So bhí bookings isteach aine agus bhí siad san géirí amantí ahrú an méid raibh muid ag íoch a gahrú, so bhí sé anclín casta muid ag chur praisn ar fáil, chur struchtú ar fáil, chur dátaí ar fáil agus den I lár an am raibh muid ghlacha le bookings bhí an plán ag ahrú. So bhí sé sin thar bheith deachar go raibh muid ag roiint an spás. Bhí buntáistí iontacha le sin agus thug si deisiínta túine ag an am céine, bud bhí sé sin deachar go raibh muid ag gobar ar roiint ag roiint an spás seo ag gobar le daoine eile raibh sprocna agsúil acusan. So inistá ar spás hain aine so níl an naib sin aine. As caitheann go bhór sibh an spás agus is spás kind of ag ggópartaíoch leis le cóla chunta dún léir? Yes, yeah. So tá fáimmuid an áte ar cíos ó chun de chóirla dún léir tá siad an taréis an tacaíocht dúine freisin. I think fecinn siad an na buntáistí a héan le gnóhhaig a bheith acu sa chuún agus go curmuid go leir leis an áit agus an cultúr a scachas sa ceantar. So thug siad an tacaíocht agus fós tugann siad an tacaíocht dúine. So bhí sin ionta, but bhógamar ón club seotáirta nóir a bhí sin an darna dúchláán ar bhaine nuair a bhfuil COVID muidir so nuair tháinig COVID ar an saoil bhí
bhí an boga as an club seoirte de bhór cuiimna probably you know like bhí muid kind faoi bubbles agus bhí monitoring dhéana cé raibhisteach sa foirgnamh agus tracing sinna fo bhí an tracing dhéanaar chuile déine raibhisteach so ní raibh muid an ann a bheith gobar is spás roiinthe heile so bhí muid gobar gan éon foirgnamh ar fad blion go le bhí muid just go hilas go thomna an watersports gachard taobh mu tá an sport éis go ionintach ó thaobh bhí sé ionintach ó thaobh COVID agus ní raibhmuid taobhiste bhí muid mu faoin air tá tuisteach san éisce tá gachar glán bhí sé an go raibh an de seáine leanúnt ráile sin ní leis an cuas omná nach chuirmuid ar fáil but bhí cinnéon bhí an leath lá dhéine inionad an lá omláin so bhí sin an agus tar éis blion go leta sin bhí muid go bar ó shipping container seadach so bhí sin just spá seadach aine go dtí go formar an foirgnamh nuas tá aine ó chun de chuile dún air. Ok, an bhá. As aber goblín déag tá tú ar móthir a goblín déag an is raibh éon am an sin gur bhreath tú nach é tá leanúnt agus conas gur tháirigh tú sin. Yeah, I think bhí sé deachar go raibh nach raibh foirgnamh aine bhí sé an deachar planál so chuile bhblion bhí muid ar tóir ar either foirgnamh nua ar spás nua ar spás héanaáil or é play a rís leis an committee na rialacha nua na plan nua na praisna nua don bhblion a raibh amachróine so bhí sé an deachar just dom héin am a héal héin conas gur féidir le planál mother le beidir teacha ceannach or fá post ar péire ar planál na rudí siúd atá níos beidir fad termí agus ní lisacht céin sort rud atá tarla le go an bliana amachrót so as aber raibh brewery a bhirt na tréimhsí sin ná tastíon mór gáis de bhaim chuid dularais sa seomar ranga nó a raibh tú a gcónaí le gano and make it work. Well, bhí, I suppose, churmuid glór rudaí ní beidir cealb a bhrúmar siar ar bósa dá bhór bhrúmar siar teach ceannach dá bhór agus it was just nuair tháinig beidir cúpla rudaí nuair bhógamar isteach sa foirgnamh nua den bhí 5-year lease aine ar feadh an céimh bliain riamh agus bhí sin ceir mór so bhí glór rudaí nach raibh muid ag I dul le do bhór an uncertainty raibh muid a ghlacha le. Okay, I know. And inis dom tríd an eistar sin ar fad like bíon roinnt an rudí sin agus is minic eistar fion tríochta bíon húsel hísel so cén sais discourse in bhean ach atá gut cos ní cinnti éasca roinnt an rudí sin tá tú brú rudí siar níl sin éasca like cad atá tú rá le féin. Yeah, I think bhí frustragus ann bhí orintanta bhí fargarm de bhór gribh mé I bhreac gribh mé ag obair le sríanta nach raibh tastal gribh mé géirí an gó a ása agus a Herbert agus ní raibh mé ann de bhór aspa spás de bhór aspa ama ní raibh muid an ann obair mar hampla agus muid sa club seoilteirta ní muid an ann ein customary a hógáil isteach an deir seachtainna nó tar éis cuaig clúchtú ná mar tuis raibh an spás sin an úsáid ag na hamadí sin so bhí sin just deachar thaobh ar an cétal síos airgad a heile tá tú a caiilúnt amach ar má tá customary géirí teach amach ar ná tá grúpa corpa bucin a géirí teach amach ar an sahran ar trónón ar péród agus ní féad le ghlacha leis an bucin sin dá bhór tá tú caiilúnt amach ar airgad so bhí frustragus agus I suppose fear go pointe I gceisna le sin go raibh mé bhreac go raibh daoine ag buint an de sin weimse ba buic I suppose bhí an taú amsa ó mhaointear ó bhain céile agus I think nuair atá tú agus tusrá thuasá híosá nuair atá tú ag na pointe ísle sin go bhfuil daoine ceirús go daoine géiseach agus bhfuil daoine bus ag mulla dit sa leanúnt rá leis ar aon chuí agus ghlacha leis na deachreachtaí agus gin pégur féileat chun iad a thorú. Okay, I know. And then aber ó thaobh an fás so tá rudaí a dul ó neart go neart
Cad na rudí is cowrie like ó héh fás an muoinún na man so síalta cópháirtíochtaí le ngrúpaí eile le cadíad na levers is tábhachtaí go nó. But ní raibh rilí mór an muoinú fáilte aganine so mátá. I think tuis gur gnómuid tá sé deachar beidir muoineáil do roiint rudí. So I think bhí sé anmhaith go raibh an gnó ag tuile airgid agus go raibh sé ann marachtáil hain agus ní raibh muidir brath muoinú chun marachtáil ar chun daoine íoch ar an fuairna íoch ar aon rud mar sin. I think bhí sé anmhaith bhí our customary probably an rud is fear doine bhí siad san is scapan scéal níos mó aon rud. So le beidir 8 ní 10 ní an nuas nímuid ag ní léon plán margaíocht daine léon budget margaíocht daine níoch muid aon rud as agus it's just our customary ag scapan scéal tá siad I think braham se go bhfuil our customary tá siad tá nascaine lob agus tá siad tá Seán dearfach a Daobh Moontour tá Seán dearfach a Daobh an Ghaeilge as fágan siad muidirna páistí agus tuismothirí agus daoine fást ar pay customer atá linne fágan siad le meon dearfach ar nas dearfach linne agus den scapan siad san scéal agus bhí sin thbheith ceirech agus gan é sin I don't think I make Moontour fós ar an bód because tá siad like it's more on job atá siad san agenda dúine agus de bhór tá sé simú mátá tú siúlasteach i siop agus i ceannach beidir níos am leabhar ó cup an cafe ar péirad beidir nach bhfuil an nas céin ása leis an gnó sin, but go háirlinn ar campus air tá páistí agus tá tuismothirí tá siad ar nóid tá siad san géirí na páistí a cheolach chuig an áit is fear tá siad i géirí go maiid amíntach in na páistí so tá siad ag lurig rud dór-cairdeas agus den caihamid caicís le na páistí so tá muid ag forbert an ghail seo lo agus le na tuismothirí freisin agus ag roiint na pictóirí agus an fecinn siad go bhfuil na dáltaí buint antat na bhas bheith muofuoin ar an éasca ar an airge agus ag úsáid Ghaeilge agus ag fáilm so sin an rud probably is ceirí ó thosaíomh amach. Agus aber déon fiontraí bíon a lán skillanna agsúla agus capíní agsúla ort. Can é an skill is tábhachtaí nó an skill is mua tá tar éis cabhrú leat go dtí seo? I think tá ceirta caiitú go leor capíní a chahabh, ba freisin tá fuair ionta chaine agus tá an fuair an tar seathúthar na blianta but i gcónaí bhí daoine ionintach ag obair linne agus tá siad san gealgóireach tá siad fábhar go Daobh an Ghaeilge de tá siad sportúil is brala bheith taobh mu is role models ionintach iad le na páistí so buchas dí níl ormsa chuile rud dhéana agus nuair thosaíam amach ní raibh an na skillanna agam chuna bheith ag beidir tróir ar an isce go dtí ag an leibh chéine sa bhfuil mé faoi láthair so bhí tróir isce ionintach aine nuair thosaíam amach as damhla mé an túfás ón fuair na raibh aine so bhí sé thbheith bhí two-way street ann bhí muid go léir fálam an na chéile bhí sin anhaith cos ní féidir leat siúlasteach an éon gnó ará right well is sanolí mé ar an margaíocht ar an cúntasaíocht ar an dílachán agus is tróirí sport is go mé agus Moontour Ghaeilge agus ní féidir is féidir a dhéanamh but I don't think go bhí tú or caidan le aon port ar aon capín a capan sin so I think bhí agus tá fós fuair ionta chaine agus tá siad san riad go má so is níos mó probably or mála dómh siúd ná atá tásáin an ará gur bhfuil na capín agsú láimse. Ok, anhá. Agus aber ceanna ceisna chumar ar daoine gcónaí ná ceist faoi cinníon féin áras nó an imposter syndrome. Raibh sin riamh mar dúchlána go nó cred tú a gcónaí an féin? No, I think cred mé a gcónaí sa smaoinemh, but no, cínse bhí go leor amatí raibh imposter syndrome amsa agus
agus fós bíon nar tá tú capíon éagsúil ar siúlasteach beidir pagcréile an céad ó éonúir tá tú déanana rud nua brahan tú ddíbres bhil caiig go gatain eile a bhád níos cumasaí a bhád níos fearan am a héin, but I think tá sé go má freisin ó thaobh an bailach bí mise déile leis an imposter syndrome chun an féin air sin a bhúla ná bí me smuoine ar na daltaí is táine agus bí mis rá lob siúd ní caihí tú a bheith furfa tá ceada go butú na dhéine ní caihí tú a bheith ag rála hain well ní mé chun tríle bhaintá seo go dtí go bhfuil mé masanolaí agus tá sin mar an ggéine má chun faoin Ghaeilge an caiachadóireacht an drapadóir péród I gcónaí bíon muid go léir ag fáil an tamar fad agus sin cearclár. Céir atá ann de Moontour na blianta amachráin? Well, I think tá muid fríontá thaobh an séidir den, ní féidir linn níos mó is féidir níos mó daoine thógáil ar éasca ach fuair mé comhairle ó ceann na teagascóir raibh go mar linne nar thosaíomar amach bhí si Tharbheith cliste bhhaid níos cliste am a hain agus bhí siarrálam cumad na hibhreacha íseal go leor agus is sin ionntach I think agus ghlach me leis an choir sin agus tá aithna agamsa mar sin ar chuiledáilta hagan isteach ar gach chóirsa céinsáir leibh Ghaeilge tá acu céinsáir móna fánama tá acu san ás méid leirta na tiismóir mar sin tuigim céir atá tastal an dáilta sin céirí na cumasaí atá an dáilta sin so I think tá sin an bhhail go bhfuil muid fósa gobar le grúpaí beaga ní beag blachmuid le gná purchase trocha a bhíon ar gach campus éire so cosúla gná seomaranga so bhí sin anhha ba bhálam díiristeach a céinsáir tioncar gur féidir linn a bheith gur féidir bheith aine ní amháin ar na daltaí ba bhrálam go na daltaí a fágáil as is smaoin ar fan na blianta ar an tioncar dearfach a raibh acu ó thaobh an Ghaeilge de sport isce ag fás ferber chuid féin bhíon hain agus freisin an tioncar gur féidir a bheith aine ar ó thaobh spéidir an taobh sosiálta de so bí muidir gobar le páistí ó sa láthair díreach mu muidir gobar le not-for-profits agus sin muidir sin sé an éasca ar wathe le daoine thógáil amach ar isce beidir nach bhfuil an deis acu é sin dhéana go minic. As inis dom beagání níos mú faoi sin agus ceann a rudaí is cuachtaí a ectar dom nu an úsáid is cuachtaí don Ghaeilge is nuair úsáid muid an cuacht atá an Ghaeilge le is doch a dulin lech le mór faibanna sa sucís le an jobhain. So inis dom beagání faoin stufa tarsúla goibh le na 100 láthair díreach. Well, bhí muid gcónaí chur deimhangéid ar den áitna ar gach chóirsa ar bhí muid tuairt scoláirtaí de deimhangéid a gach chóirsa ach den bhí muid gobar le scolanna ar fanna blianta chuna sin dhéana den nuair a bhfuil COVID muid ní raibh muid an ann dulaisteach na scolanna heile cín bhris an nasc sin le Moontour na scolanna i rithean tréimhse sin agus thuair I deagháil le non-for-profit a raibh bíonn ag obair le daoine is láthair díreach le páistí a chóra the Jesuit Refugee Service agus then freisin bhí muidir gobar leis tá mé a chonaí am ré agus tá gá óstán amíon ag ghlacha le daoine sa láthair díreach agus thuair teagháil ó siúd agus so Labhraíomar ón na scoláirtaí go dtí campaí do gháltaí a raibh sa láthair díreach ar atá sa láthair díreach agus bhí siad san teachtamach chuine i ngrúpa I gcompráid leis an bailach a raibh muidir déna ribh sin agus actually daibh sé bhaid níos fearr so bhí muidir chur na campaí seo ar fáil agus bhí sé an anha agus I think bhí sé an cuachtach go raibh muidir gobar tríd an Ghaeilge le na grúpaí seo agus páistí raibh beidir ag martáil in óstán ar feadh 8-10 mbliana agus Ghaeilge acu bhí siad dá sin níos in éireann bhí siad ag freastal ar scoil beidir Gaelscoil in cás an átha ach fós bhí siad ag bra
go raibh siad taobh an mhaith ar éireann ar imeall an sucí an éireann. So bhí sé sin Jackar sin eá, ba bhí sé an cuaachta go raibh muide ghlachalób trí Ghaeilge agus ag taspáint dómh an cuaachtar taspáint dómh bailachaisteach iad a bhealaisteach sa cultúr agus a taspáint céco éireannas go raibh siad. So bhí sin an cuaachta. Tháinig mar den nar thosaigh an cogadh sa Uachtaráin, bhí sin scéal céanna bhí muintear na Uachtaráin, bhí siad teachtain sin na páistí agus bhí muidir gobar le dhaoine fásta freisnach don chuid is mó na páistí raibh muidir gobar le. Agus bhí siad san hiic siad go dtíreach, bhí siad a teach dó cultúr raibh an rúisis an teanga is láidre sa tír, agus inis bhí siad a ggéirí níos mó Uachtaráinis úsáid de bhór an cogadh. Agus hiic siad go dtíreach an luach agus an tábhacht ar raibh buint leis an Ghaeilge sa tír seo. Rud atá an deachúint ar bhreathmid raibh an deachar a haspáint de dátaí as méid múna sa seomranga. So bhí tá sé tharbh fiúntaach sé tharbh jazz é sin eáil go raibh daoine ag tuairt an luach seo an Ghaeilge ag teacht le beidir fresh eyes ar féchan don taobh an mhaith iste rud a raibh beidir ag cruthóidh domsar agus méid sé seomrangan ar raibh dátaírálam. Ní raibh é maithas muin leis an Ghaeilge céim fá raibhar chu é elam, bhí cníad an mbíonn dúilteach seo Daobh an Ghaeilge agus so bhí sé anmhaith, but bhí amíntach ag na páistí raibh teach amach cúine freisin, but an fuireann freisin fuair an túfás agus bhí sé an spraoi leis sin eáil. Agus aber cad faoi an daoine go háitiúil déine dún líreach, agus hálóin dá mecht tú muthar an isce le fithe páiste ó sláthardíireach agus gachtainna clásán sa córa na aige go mbeadh a lán daoine sa counter Yeah, well, I think that daoine tharbh fábhar go Daobh Ghaeilge cléistáil pe grúpa tá amach linne agus bíon daoine gcónaí ag géirí a chuig Ghaeilge úsáid agus tá si just ag luradh an outlet sin. So más rud ag bhfuil tú siúla madra agus fechan tú na dátaí sin go bhs just a rá díaghuiit ar chuna sa táta rud beag mar sin, I think fáin daoine an túfás as na rudí beag na mbíonn córáte sin sa cantar. So I think fechan chun de chóir le dún léir é sin agus beidir an aseolalas tá siad sanna fáil, but tá sé hena féin láidir an Ghaeilge sa cantar. So tá scolar cháin béal deiris linne tá an tuchtú California na gasóga mar an sin agus bíon siad san ar tá tradiisiún Ghaeilge acu san freisin. So tá sé sin ann hena féin ó thaobh I suppose grúpa cosúla sin a bheith amach ar an isce. Ní le sam an raibh mór an daoine cinine an raibh mór an agsúlacht a gceist le na gnágrúpaí na gnácampí saoirí atá aine ar bhreathméid an difar sin. Sin an bha, around. And then aber an cad a bheith an aisling is fiána a bheith go gut de bhúntóir. Rud atá mé rilí géirí go mbeidh féchan amach ráine céir gur féile déanana rís pléile céinsáir tioncar céinsáir lurg atá muidir géirí fágáil ar an áit. Bhálam go mbeidh muidir déanana níos mó ar chun an timpeallacht. Le tá muid ag obair ar an bharga tá muidir feicáil an aimseir ag athrú tá stormacha níos measa aine lár an saoire tá aimseir go airí níos gaofra níos fuór an báist tá muidir fáilte sé bhaid níos tromaná mar a bhí riamh agus tá tioncar sin ar an caid an éasca, tá tioncar sin ar na hamha tá muidir feicáil amach ar an airge ar aspa hamha tá muidir feicáil amach ar an airge agus bhálam go maiid déanana níos mó ar chun an timpeallacht. So de bhór sin támuid tá gátóga aine ceann slúgach ceann muo tá muidir chur tá muidir déanana rewetting and native reforestation ar gá pí talúna sin táine chuna sin dhéana agus so sin an spruch atá mar an aisling atáine agam go maiid muidir nán níos mó daoine ar haspáint an nasc idir an gnáthhéil atáine agus an timpeallacht agus an tioncar ar an tioncar tá aine ar an timpeallacht agus freisin an tioncar ar an timpeallacht ar an Shéain. So sin an spruch dá tá mé bogá tá muidir géirí daoine
an Ghaeilge bhúna tá muid géirí go maiid daoine ag foghlaim faoi sport éasca agus na buntáistí mearasláinte na buntáistí ó thaobh aclaíocht a hagan lei sin, ba freisin tá braham se dúilgus go bhfuil airne taspáint cad atá tarlú amach ar an airge agus conas is félinn ceú trí beidir le coastal cleanups ó trí an rewetting or rewilding na tógraí sin freisin támuid sa gíomhar bíam se gobar le cólacht eile támuid ag dtíiristeach ar retrofitting ó Shéain taithí agus so tá mé géirí go mbeidh Moontour ná fágáil lurg ar lurg fadtarmach ar an gantar ó taobh sosialta de ó thaobh an timpplocht de agus ó thaobh an Ghaeilge de. Anna cúcht gur fad. An aber so má tá duine muhin sin agus tá de géistecht agus tá fán arthú rud éig an a chur bhhaid féin ach beidir ní éon smuointí ag ritló. Bhfuil éon rud gur bíomh an leatsa a eicáil trí Ghaeilge. Bhfuil éon cad a déitocht duine bhunú a ceapan tusa a bhfuil géargáil leis nó a chuirí go mór leis an conté trí Ghaeilge. I don't think bhfuil éon clín smuointí réamhlódacha amsa, but rudí I think tá sordí airne agus tá rilí tasás cheantar le níonraí Ghaeilge. Bhí cúpla forest schools trí Ghaeilge, I think tá siad dúnta inis, so bhráil an forest schools eá níos má forest schools trí Ghaeilge. Bhrálam rudí an bunúsach de le beidir Moontour bunscoile i déanamh scrúdabéal spraoi ag deir rang a sé ag chur antseanga leabhar chun cín sa seomra ranga beidir a lehéad de beidir an scrúdabéal a thógáil arás sa tastas hóiseach rud ag mar sin. Rudí beaga beidir chuirpéidecha sé dhéanana trí Ghaeilge sa bhunscoil rudí mar sin chur sé go mór le gus feicimid na dáltaín ar hagann si cuaine agus iad beidir sa céad san na darna bhliain. Tá siad sanna ceappa hena féin go bhfuil siad idir go maith nó go donna ag an Ghaeilge. Hena féin, agus tá si tá fós beidir séimhlíonn amach róthú chun Ghaeilge elam rih an áirteist, but srá níimiis go an Ghaeilge ar níimiise muíach sa Ghaeilge agus a gcóí brisin sin mar chuí because idir nar thosaí idir sa bhunscoil am éigen ag pointe ortha idir dúirt ina cíns le ar bhreis siad nach raibh si go an Ghaeilge agus dáse sin le na rudí beaga beidir just ag chur ag an íseog nar tá spud nó cóirla agus multi agus gafir tuis cóláidir na dáltaí ba bhrála mé sin eá le níonraí trí Ghaeilge forest coast trí Ghaeilge rudíirtá a rála an páistí óga go bhfuil go maith an Ghaeilge go bhfuil Ghaeilge spraoi gur féidir le ghlach lei seo agus I think go bheith sin an áidir. So ní léon rud wow amachchan sin agus go bunúsach ní léon rud wow faoi Moontour ach an éad tá sé an bunúsach mar smuoineh but I think tá sé just tábhachtach an méid sin tá muidir an freastal ar X amount of dátaí in aine bliana, but tá tú fás nach muidir freastal arthú. Anha. So aber ceistéarnach cean siimplí más mbíonn le aon duine tuile ólas áil faoi Moontour cén chuí Leannig muid ar na man síalta Instagram Moontour Ghaeilge, so Moontour Ghaeilge agus sin áte den tarmach linne tarmach ar bhar go linne agus muid amach ar níosca sibh. Anha, so gur míle má go Seán. Míle bhuichas. As gur má go gatainna bhí ag éisteach le Cruthaigh inniu má sppraig rudidir bith a cúla tú thu le dul món gníomh agus má tá smuoineh agat bí a daingháil linn tá mar an seo chun taú le daoine atá géirí an cé cabal leile is scéal na Ghaeilge lá clia scríomh. Is ionta an rud é an partnéireacht idir an ceire chóirla im lá clia, chóirla carach blá clia, chóirla chunta dún líor a an dún, chóirla chunta finigálas, chóirla chunta á clia heas le Ghaeilge trí sé cuaig, le chéile támad atógant inal fás na Ghaeilge im lá clia. Gamad ar buíochas leis an rainn forbar tua pobl agus Gaeltachta as a bartíocht agus a dacaíocht leanúnach. Slán go fóil agus cuinigí ag crothú.